Je ou nan men son la blade abi blou ni kami yo be yo machi TV no. Ngene ashi so anima so anama so aken club ango shida wo kon feche mo ngembolo ke shtombola debo anuncho moni ba de sake samanta ka me jala ke fi o dromoni e ke ngene gbipapa gbine e sa eke we eko imela ka shije na ka ke e shamboni fe moni ni ke bogbon da du for so a nongle charge no ni e share ni me na me ablade abi blue ni ke mi yo be o machine na ka ya nya chikra nke ba ke benefit money in a Great Aim Academy, Passion and Excellency. Ke fata ele when the gym bar and restaurant, ke the gym fitness club. Ameji many you ebo amini ke ni fe money in e ba feel mini. Nke ni fe money in e ba ogbe no ni me na me email la ke shije na ode bi na ma wan rasta. To bo ni shake akra gbe. Mas ma ke ma e jara ba shake jin e jara ni ba. Mene no ni to nke ba akwa di wonyeme Ghana bi na shua me South Africa. A femi to mo hwe mo ayi amafia ma ni seni ani awon na me bagana ko ni beni Ghana e wa ne na mo e ba kwa me be nyungure ode bi na ma wa rasta nko me njomo chomo nke sani South Africans e won wo hwe me na me eja keke gbe kon gbe ye laba chemo kwa fata no no ane la ode bi na ma wa rasta to gbonjo ni se kakra gbe nke lo pidin no ni yan show se wo le me jon lo e mi ye jara ma ba sha. Children have a very high nutritional demand in relation to their size, and vitamins play an important role in maintaining healthy growth. That is why we at Base Pharmacy Company Limited have introduced Base Vite Kid Drops, a multivitamin drop with 7 essential vitamins including vitamin A, D, B1, B2, B6, and vitamin C to aid your child's healthy growth. Base Vite Kid multivitamin drops have been specially formulated to help meet your child's nutritional requirements, helping them to get back to playtime faster. With Base Vite Kid drops from Base Pharmacy Company Limited, for further inquiries of bulk purchase, call Base Pharmacy Company Limited on 0302 672 317 or 0247 287 853. This advert is FDA approved. Great Aim Academy is all you need. With our neat, spacious, and serene learning environment, we make sure your child is as good as gold. We also engage in lots of extracurricular activities such as excursion, career day celebrations, games, and so much more. Our canteen also serves the best and nutritional meals with your kids well attended to. And we are ready to enroll your ward from nursery, kindergarten, primary to JHS 1. Admission is currently ongoing. Locate Great Aim Academy on the Atamills High Street behind Enterprise Insurance or call us on 0542 426 803. Great Aim Academy. We say passion and excellence. Are you looking for a media house for your upcoming events? Welcome to Omashi TV Production Crew, a digital station that offers live event coverage such as conferences, parties, corporate meetings, weddings, and live streaming on all social media platforms. Soft copies of events or production can be made available upon request. For further inquiries, call Omashi TV on 0536 772 262 or 0244 425 652. Omashi TV Production. Ajwa Twing Man can mean share. Ghana bi gamanti asio mi bi fe ami kwenye kemba asaga mi fe hunu o ya hen strut bi bona fe ni bi ni gba me ana woke amane bo aba foma bi anyi ke amla lo bona fe na mara akwe ni eyi ebuwa ni anya ke sa ni ke shine ni fe o ya e ko me woke akutu nkwaro ma fe assembly members na asani gba te ofilo ante woke police fui alo o che me ni me ayabuwa ni onye no ke sana kan fi mo yeah ora don inka police fui ke wo kwani na agbako ye bi ene eke wo sa wo eke wo achu je ame pe popa ujin ke popa bibi anokolo ifi akwa
na kan le won wa kan majanche be le na saniba na gbawo e titriji gogota ni hey ni ekole ni jo ami echichiye alo mi jo beje me ni saka ko na chunwe ni hey ni ekola ma chunye ni esa alo bi ko ni afe egbe ko ma no le hin ele me le fen o kapa ni gbe ni o asaga ni fi mo ato ni gbe jam ko ju ba de nke e ba nya bona fi ni o fe be ke ha ni ke ni fi mo ni asaga ni fi mo la no da gbe gba no ka se me ki ni hu le mi ye o ma shi tv no ngbe ini o dai afite kofi meji mo ni yo asaga ni fi mo ni o chan. Hello, lovely viewers. You are all welcome on the program Fingerprints. This program has been designed to help you know how to create your own business, including livestock, farming, banking, selling, and what have you. I bring to you entrepreneurs who have made it, who have the skills and ability to help you know how to create your business. This is where you have the experience to create your own business. I'm your regular host, Odai Afote Kofi. Catch me live on Omashi TV every Tuesday at 3 to 4 p.m. The program will be repeated to you on Saturdays 8 to 9 p.m. Okay, she died in a Kenyan children. For you be a lulu or machine or what to him, Mabu Mishi. The Mono, we catch a yabalake, Saka for she keep. No more Jim Monibiane, Isake and Yamashnika, no near no fair, Coca, Fan, Safu, Nekaji Bonisa. You are Kashi, Akoleke Mini, Okokate. I'm a fan of Mobini. Chekumi. Thank you very much. Both NPP, NDC. Of will belong to one country. That be you. If they are finding grievances and those things, they don't understand themselves. So why not? They should send it to High Court. With Omashi Morning Star, Niji Omashi Lebi Nwamie, okay, stay informed, be entertained, and inspired with a dynamic team of hosts and experts. Yo, unanime son la bladi abi blulu nika mi yobe Omashi TV on ma fenye shida kanya na watchu nye meme nte ajara mba shosho ko manye ke shari akpa la taka boni kanyo debi na ma wa rasta to gbonyo ni she kakla gbe nke ba ke gan danwe ke gan afin dan ba yin na e ba je mi nke bu fin ni wote fi ten wote ashi dabi o debi na ma wa rasta nkolo fin lo mo aketa flache mi nke bulu wa ma onu minji yo nyeme na neme son la bladi abi blue ngene shita mone mi ton kenya akwa ni bi ni ya no South Africa ni anokwale imbe echu ikra ke benu wo balance ole bi eja ke ina ke nyema na go mele ama me balance equation ya na go nyema na go mele me balance equation ya na go nini ka bo yo ne ama me ka me sande ke ji South Africans ke amenyeme ke wekuma bi ni yo jan shigen awon amenu chumo ke ni bi fan ame shosho meni yo ameje onu mi shi sini foni ne no na wonyeme anago me ni ji Nigerian say ame na me tueba ame ka ame pene no be sani ona Shoprite bi South Africa you know onu mi shi Stanbic Bank nu chumo konko me nu na e bi ni South African say no wanyema na go me wa ma me ke South African self am go yin na me lo am patomento na me shibia na me ya eja kekeji gbe yo ne ke kon gbe ye laba wanyeme anago me amu amejomo chomo jino
ni no infoni jino ni sini infoni jino ni ofi omi ni ona chi yaje no taka boni kebu elele wonye mengana bi ni ne konshina ne ya nina ni na ame te ambaba o aka me femi ni aka me ba wo manye nyelo niji woche His Excellency man of the moment Honorable John Dramani Mahama, President and the first man of the Republic of Ghana ne ebomoden akpe wonye me ona me ni amomi akomo me aboson ni ba na enye me boden che komo Ghana bi so na ka me ba na enye awo bia o ake ken nyemi ayiye mi alo nyemi atete ya mi nyemi tete ya mi enye yo ashango ya mi ibi dede ya mi ye ne ba ninjaje kan odogba alo tujin ponu wo yo bi e shako odogba ne ba ni ngbe be ba wo momosa mani wonye wo fe wole ake le ma tetepo nuchumo nuchumo eko baby odogba ona ni wonye me South Africans na je for fe for me ameje me komeni ka yue ania olo hin ni yo ania olo South Africa hin ame ya ania olo to the extent na ke ame du ke odo to asande ni yo ame te ame chi mo hin niji wo South Africa bi ni mi wo mi ne me bo happy mo po ebele na pe kian mi shi bani wo Ghana onupa ye ame hin osande ame ibe mi she loko to mo na ma ba ni South Africa bi ade ma ba Sunday bale na kan ta flache ma ba lala wonye me ni Ghana Alliance ama me ka me pene ni mi fia me se kuma mi fia me se 1 million % times o mi shi jake na fio ni mi bi ake wonye me na hwu a me nye hwa me ko ni boayin ni mo afedro ma na flight aka me po bona jia me ye musun hyen ya unto ya reo ona ko o kwen ne kegbe inye me ona Ghana bi ye komeni tete hyen ke ame onu ni ya no da bi kokoko ame pene wa me ke petition ete ona ministry ake one am no me bo modern na kamera na machine na South African BF am me shibie na me ya ni ko o akoba na ke me kome ebeba jabulu ame ywe mo kome ona she ona ke Ghana yo freedom of speech Ghana na yo nke mini freedom of speech she ke kami kometo ode bi ni ama one rasta ke kami kometo gbekejo mo nke me ni yo je esana da me fe South Africans ni yo Ghana me na sha me gbe asho me fe na me teje na me shima na me na me ya because keka amekpene ni wo hin ame no mi ye mi lo san wo ka ma fe business dabi esana mo ame ya because shortage in be baba ke komi boni yole ken wo ku men ko me ye jin na ka ma ba bia ne ba me wo komi ken yu etin san mo ye nyo alo mo ye komi eja ke nyem me ye ha mo mi na me ba hia mo be san de bale na ken ekokopono police of fina one kwalo ana na kan foni me na ahwa me shop am ni am ye tafraja am ye kolo elehun am nya aka ma shop ya me de am ni na me fio am man police fo ipotete me na fio sini foni eno na kuma am ye na me nya aka Ghana bi ya shop ya me de ma be sane bale na kan police of fina ogbele mi bele mu na kan sini foni emi ni nkwalo yakwe ewe nwu amena ani alo eni sumo ni chumo ani alo mene me ko kwa ye na kan yin oshi ne mene me ye na kan yin oshi ye ni nye ame fe wide ni ame na ame no ye na abadai ni je abadai eko be ame mi bibi opo neke cheme kenye me awo ya o keke enene keji odi I'm
Police for can be fair again. Now, me now, me city. Mini potin, you know, near fair me. Mini no potin. So, no, I about junior and your mommy, ni alone, and be Kenya. She is South African in the bagana, and Neponia, Chimo, robless son, Ginny. Robless son. You are table the thing. Come on, Niano. Just South Africa. Ne na tem kuma mukoni ate dangma jele ke mukono ale ke mukon febe kuma na fiole kelela ke meni oje na to na elemu bonche kumo yibi na wo mu bonche kumo yibi na wo mu no ka nyen African country jinye ni nyen hwe ni nyen me Africans say je Asians je Americans onai je Europeans come on black man fake ni black man kenoko. Comment police faut une demande comment police ne bien police ne de yemo se mi de yemo se ka fi e yemo se ne asamo na kona jimo comment bodin che comment kayi nyin to na deport me po nye ka me awa lole kona to mo ne ke ka ba na mo ba ka we lole straight to the airport na kwa na deport go from Jen bona shi kenyen kwa na jime a pla me a fe me ani se ni ani ne ke ni nye dumo Jen as mlae buloy nini enkwa neke no ko ya no ona chale aje for me wo ma yen lo eni wo yen bi ameke neke ni na ka fe hwemu kegbe kan bi da ke tam mi ode bi ni ama answer inwo kunyoko ejen alone na ngwo kunyoko video se ni foni ko alo twa me aka fe le neke lo ko shun bi eni yo re aje for aba mu mi aba mu mi ni toloba come on am ko ni ke mo Ame because ame mayo no ame to ame hwe mo fiamu nyedi enche otiden niwo indwe moji kel ame ke ma efen ya alo ame hwe gbo efen ona ka na go me ejemlan amo ame bo hwe mo Ghana isani wa jemlan ni won bo ame hwe mo kuma na afio como bodi enche kwa mo no ni ya ona ma be Sunday bale na kan nwiwo is about time ni sani wo ma yin lo ke Ghana nu pa amo me ani won wateshi onu mi shi won wateshi ni wo face nyeme ni femini amete press ama fe press allo amete amke petition te masuma ke wobu amena wiemo tuwe wiemo po na me wi opo chan ke lelo nupa ni yo ma na mi chale ame besu ban die for because na shege mpo ni me ba arabu amena wiemo tuwe show na from fooling life come on gbe me na me fi ameni to mo ko lo ma ba nyeme ni awobu a wonyeme ni amete amke petition te ake amekete ministries aka me gbafa akwabo ni ba fi ni o afi ni awobo ametuwe mining licenses to people omude build you omufu ya ko wa there so you consent say you need to buy it chairman we are signing mining licenses to people omude build you omufu ya ko wa there ka to go free let's go for the minister it is just calling the minister when she accept take my phone call the minister we are together to the minister we need on the minister or the deputies. There should be some level of, we are working for the people. And I know the minister will for us. So we are there for the lawyers. A senior legal advisor to the ministry, you pick the call. So I don't want you to come back and tell us. Mr. Makwanya Goldfield CEO na Bahanoma. Me donya me sen ko be jai no ye. Yeah. Say you oba pe bro ni be sign contract kakra be ba. Na o tra o. Obeba. Madam Hanumi ya ba be jam be 12 or 16.
Leadership of this country will never take the youth serious because you have given them a say a political party probably and by now the members of the party are it's sad, you understand? If there is any communication, it's not much about the leadership should come. They should talk to us here. And you do feeling like when to say when you can say leadership in everything there's leadership. But the youth to the leadership. Hold on. I love what you are saying. No leadership. Action now. Minister, please take action now. Immediately by apologize on behalf of the minister that we have kept you here for a while. The reason being that this morning we were supposed to have some handover ceremony with the NIMOs, and so we're there when the information got to us that you were here. Because the minister did not want you to waste time here, then he asked some senior directors to attend to you. But we were told that you demanded to see the minister or myself. And so he delegated me to come and receive the petition on his behalf. Let me also thank you for this civilized, matured way of doing things. Like you rightly said, the youth of Ghana, the Ghanaian youth, could have also decided to, as it were, retaliate in a manner that would not be good for us. But you have chosen this path, a path that demonstrates your maturity, a path that demonstrates that Ghanaian youth are well cultured. I have received a petition on behalf of the minister, and he's promised me that as soon as he leaves the NIMOS meeting, he will come and engage us so that we'll look at the contents of your petition. And I can assure you that this government and the minister represent Ghanaians, and Ghanaian interests must always be supreme. And so the appropriate action will be taken within the context of the law. And so once again, let me sincerely thank you and to encourage you to do what you are doing when necessary in a very peaceful manner as you have demonstrated. This makes it easier for all of us to be able to resolve this issue. Assuming you are taken to the street to also retaliate like what others have done, it would have been chaotic, and that would have thrown this country into a different situation. And so once again, I want to thank you that this is the way to go about it. And this government, led by His Excellency the President of the Republic of Ghana, John Dramani Mahama, represent the youth, represent the interests of Ghanaians. And he and his cabinet will not disappoint you. On this note, thank you. Yo, don't mean small blah people come here be on my TV and walk over watch minister na atole against ZYZ no ani na dan lokoba. Ona gan no pa from fullest. Meaning no ni ya no nyele ko kanyele ko nyi khawo. Kanyele ko nyi khawo. Because ke wo ku mete ato wa medan ma je na mete amendu. Ala me mfe no ko gbonyo ejin onu mi nshi. Kesan de kopo ne ba je akwo na yu aka wo fin gbe me ko beji wo she da ne Ghana at all not use our lineage as our weak point. Onu mi shi beni won na mi me ba mi fe mi ni ami shiwlo ami sile wo gbo mo ke ni ke mo no ni baba ni ba ni wo tala shi won ko nke be she ni sani wo South African say wo hwa me ja ke wo nyemen na Nigerian say ame born ame damombo kon kakọ shop price keri bi yombo na me sane ya mi ame sane ya mi na me ko be kan Ghana kan send gold contract ni lower gold kan fenya emoko chale ka kon gbe alaba
kagbe kan gbe la ba no organ no pa mi pa ni fa je akeshin mi influence na afe gidigidi alo afe ta alo mi create violence je violence kagbe kan gbe la ba nke wo nyeme na hwe o ken woku me tani yo mi ye na me ba bia ni ka me be wo ebe sani ato wo ya mi ke ko n 233 ni nke wa wo ye o shineni na me sani makwa me apparatus no nya obi a wa ka woti wo ba nyeme mi no ni ya no ele china potomocho ona china potomocho no boni bale magbele phone line se ankwele boni afi ni amewon amenya mini amecha koni amecho amejomo because nyeme agie for nke no ni ya no ya unto na agba nya hihwe mo onu mi nshi nya hihwe mo mi nya hihwe mo Yaje no gbele info line say 0274324331 0274324331 me ni jibo wo jomo chomo ode bi na ama wa rasta me jomo chomo di akenke esana da me ahia me na ameshi Ghana ko ni won wo jala me ni bi ehue no because wonye me ne baba ke ni bi e ni en omo sa de nche ma no ku ya no ona wo Ghana ma de nche won fu ake no ku ya no me face low mi wo nyeme uni amete ne fetumo no pressure and we so kifi oni bia ne na me uni ya na le ama na le na kan wo ya lo bomba odo ebi ni ama o rasta ngbele phone line say ko ni call nyonye twa ni nye chonye zdwemo ake South Africa say to wo fia meten tubo ojomo chomo aso wo fia me bobo ni wo yin ame ble ye bie allo wo ko ni ko ni $20 aba mina ke nkola ko eba panu ela bla do fa no gbe kan no gbe ke do tu akejo hello master o fa no gbe kan no o fa ne good evening mama fine yemi o fa mi wie ke je connection atom we ando na ya nche o fa ne o ze mo no do fe ke fe do ato bo o that mina ke you know you are only 100% si ekolo no pa ju be ame back ona be ni mata wonye me ame na ma ta wa me ganma na sha me bata imagine wo kumbe ndi wo ma me natural ame bo pese ame te sa me sha shawo nye lo we wo ma me mutumbo le ba tu tela ke na kan do ani ke mata ya pese ke bi no me tu bi ane wo no lu aka ke ko la we for what damn we shia me na me abema e kan no le oyi wala don nyemi nwa job ni fata ya bu ke bo ojomo chomo 0274324331 0274324331 bo omode ko ni ofe mini o twa ni bo ochon ojomo ye nyeme South Africans ni nke hwemo na me hwe wo nyeme Ghana se na me ba keka mi hun ko mi gbe kan jomo esani won wo da mi ne kola ko eba pan no e la bla do fa no gbe pan no gbe ke lo tu akejo hello o fa no gbe pan no gbe ke lo tu akejo ana so ya se akule ni e choko ando na ya nya ato mi ati akule ni e choko yo nye o ja pan ando na ya to me bo ni e bale ke di wo ke wo fe ka wo fe wo ke o ba ti se e fi ake ta baba wo sa wo fe le fi o fa ni no tu bo jomo chomo jaka anamia me ni e ka me na wa si wo fi le fi yo nye oyi wala don o ga me ke me yo fi bu e san wa me la ke wo le ni fi ame okay yo oyi wala don ko jomo apa chomo ni a odun ma job ni e fata ya bo wonye le unke ke wo ke o ba yan mi wenwen be ni e ba fe nu konkro wo akudomi e han mi shimi ele no ni jomo ko mi imanu no freedom of speech mo fi won ye egbe ni etun jomo ni o jomo chomo le unke boni oke ora oto o chenele han nye e atweni oyi wala don shikome eko 0274324331 0274324331 ode bi ni ama wa rasta nke na kan South Africa gbeke bi esani wonye wo hwe ame
ame dete na me shigana na me ya ono mi shi wonye ma na go me ona yi wonye ma na go me ame bon shu ato ambo because nyen hwe me ko na me ba ni no no ba ye fio na me ko wa ba jagbon ni ere nche no ko ya no na pin omo le ni to mo de te no ko ya no won bie won pin omo na gbere wonye me lete ame afi white fio me ko me ni neke nu ti won bibi na me tun neke South Africa ni no ame ke ku ohia ken na gba ko ba e ku emi Ghana no ka gboko no wo fa wo achekun e je me no aba to ame ke pressure no e wonye hwe ame ko na me ba bia ni to wo fi won atin chichebele wo no ni yo nye dabo ami ye e fa fe nye no ni yo dabo ami onu mi shi ni business and na you come on what ona Ghana won na me mo bochon she be come if persuasion feels forced to be applied because come on you be na me ke wo buying man no e buying man no bi opo neke but den che come no na afio ame man police bi ke ni bi fen ye me ame man police ame ye me na ke neke yibi ni wo nye me no na ke nkola ko eba pan no ela ba do fa no gbe pan no gbe ke lo tu agejo Russia to attack incho oja pan no na I talk Kratos in talking news o fa ni Flamingo o fa ni anu na that one rasa no we na go treating we una age treating nuko ke o ba to ameni o le ni fi ame una kam go we tunu gidigidi e o ba bo ishi o ba uselessly chika go ko afie ke o ke la wo ife o te o na nji bo mo papa bo nji je fun ora o tuye nwe tun alo tuye abashi o to mani lo ko tuye ti nwe no great ne apule ameke ni e eyan evolu ame fo mo no yo inche she ora mi unjo mo chomo keke ni she fence o wara don ko nga o yo mina wache ejikpa no enche lele no no yo nke bu kan agbe ni won shishi ni ma fe bu shida hun ke o na wie mo na shi mo esani o na e mu sun shan e dole wo ba nya ni wo yi ya me wo ba nya wo yi ya me o na kufo ba si se ba mo shi o be me try me na me do nationality yo South Africa awoche Vamidunu ba o ne kengbe ba ka aji ya me blow bo ka me because ke wo mi bia ke wo nye me on ka me ba te aba afi ate ona lela ke me nyu efe bulu che sananya kwena ka me chogbe ko nija no because nye wo nye me ko me ame shia ame mo ame shia je ame shia me ko me ame de cha me fia nje na atuni keke mbe sho aka me ko operate keke South Africa but me fe operate with business permit onu mi shi men fe operate ke business permit no ni me yin am business permit na am ken tuni na afi am ani se ni ani neke ni to the extent that police fo etete po domoshin but je bon che kuma be na police often no gbele sini fo ni na mi gbele mo sini fo ni na mi ni kolo akọ ake ebe musun shanlo oh chale why jele mi na yo le jele na o ba ye papa fe mo bo keke ona ni aton e fon fe mo ona yi bo de che komo ina yo ni gbomo ni ni yo anye fon ke ni bi tun akale no na ba tumo ona many wo reflectors ni nye bia anya ake mini ji ami mini ji no ni potin na mechu are no security personnel ni if truly ake there are security personnel there say emi no we sana me tashi na me kwe na me you that say na ke ne kenuku mfi na gbade awun to nye me ona koko ene me fi ona o ba wi mo ke afetumo wa chongo mo gbonyo maba in Facebook makane in Facebook comment eko mahabo inyenu Gizo confirm alhamdulillah
big shout out to you challenge me ofeche ma wa na mabo ni ebu abo ni abo wala se chere mi na kola ko eba pan no angela agbe na maka ni hello fa no gbe pan no gbe ka ndo cho akejo Fine, good evening. fine Fine, job na Jordan Soma. o fa na ndo ya ni Fine. Enu akashi aka amemfe Ghanaian sani seni amiye. Je na kuda bia teno no nda TV. Limina. Imusu shamiwa. Ni akashi Minister for Interior kujetu a black one. Mine wole lunch efe na ne ba ya. Le ya ni adomoshine secure Ghanaian say. ate a secure amekemba bai shi minjo mo chomo je ake Ko bia ne musu shamiwa. Bona ku to black me get be shi le go. Ko follow. Wo ku ni eje shi. de enya obo mi to o fa na shi ba mi tu mi gbe kan ju mo nke lele ka mi shu o bi e ke gba pi apele pi esan ni won wo shu ami na me yabo na fi ni won ni bi ona because won ye me na ba wo no na ba chu bi ana na ka ba fi ska fe mi ngbla mo no mi gbe kan ju mo mi nke san na shu ami no nye mi bi aka bo mi ni ji ojo mo cho mo ke wo ka me a shu ami no ke wo fe ko provision for their company. Hold on. That's the government here. What government say, they will to black, but the Ghana government say, he can make some small shikakune can have no sky will confess me. Ghana we are good, we are good. You no in a minute bo ojo mo cho mo South Africa say what share me alo what share me because don't go what take revenge you can war baba ona loko kula baba ne ba samai it was an use wisdom oh you are don yen na shida afo no ke ojo won apa ni bohun ochon ni won ajobo ni efata abu ora don 0274324331 0274324331 o ba yen no femin ocha ni oke bohun osusumo aba manjano aloke nme plamano yaje no gizo confirm alhamdulillah ekemini they should all be first scanned at the airport for HIV AIDS and other medical tests before entering the country to prevent the spread of virus through sexual transmitted be transmission no gizo confirm le yemo diake yo fine kana me babu abomodin ni afi cross check onimishi sananya afi text koni ale no keji moko etitin ilagbonyoko don de ke ba shema mi keke akwebo na ba fe ni asana ni ekafe lu yaje no eke fitai ake need nyenu gizo confirm eke emini we the blacks hate blacks out of jealousy translation wo gbemediji yen wo chon wo no wo nyemme gbemediji ye je nukunuku ye echemu mu keke ni efemini efe dibo ewo mi no hani efe pululu ke manya ta boni wona be nyenu gizo confirm lehun e comment aluni ekeba hawo eke chona ye Facebook ne kabo ko ye Facebook obanyo obomode ni o fe okay o comment say aba drop more comments say where life your machi TV page and drop more comments say again be fe in kan no habo bo obi ni FB mama nkola ekomenyo ko ni ke ni fe mo ni amuna shi insane bi mo no jiake nyeme to mi enwe njomo ode bi ni ama o rasta nkeke ba yin ke gbe kan gbe laba ni wo wo hwe ami je ni won yi ami ke bas ko ma e kwa kan yin wo mi ni ba wo anyin mo orumi shi be ni on ya kwa apartment pleche boya orumi shi business na me fe ese na dun mo ko ni efe South Africa ni ko no na me fe real estate I mean true real estate here Ghana ni now I mean male baba ona e ka hwe ami fe ba ja tujin wo yen me ni jegbe fan mi na me ba na me ni me na heli ami keba because many men na here ne akbi another burden e ko na kabakaba from Ghana government no because it's ande kwa mi chiabo
ame ni yeli mi ame wo aye me ko me poni inna ni mo de ni mo ni kan we na ke deport mu na alo ba na ka me be apo aye me ko me na me le ame ogushi an ame ko me no na afo ame ke ni bi fen de ni e ko ni afi keche mu pia mu pele eni keke ni ba fi mi ni e ba tun wele ke ba Ghana ngbe ayin mi na ke nkola ko e ba pan no elo abrado fa no gbe pan no gbe ke lu chu akejo hello fa no gbe pan no gbe ke lu chu akejo mi na ke nyemi pan h 0274324331 0274324331 ba mo de ko ni o fi mi ni o twa ni o jon o dwemo nyeme nke ba ke sani ya unto ni na agba ni areo ona yi ma ba ni sani South Africa bi ameke ni kenji bi abu ame dencha me nyeme Africans ona nwani ona ke no ne chenke ba no wana yi ekola Ghana waka wana we ochi chona ga nyema na go me wa me ka me pene kola ko ba pan no ela bla do fa no gbe pan no gbe ka ndo chu akejo o fa no gbe pan no gbe ka ndo chu akejo ando na ya nche Yo inche oyiwala don woche leun eba chon ejwemo ona eja ke nyeme no ni ya no eye dole ni eye musunshan areo ni ya unto maba wonyeme South Africa je Asia country je European country ba African country no na feneken maba cheme ke nyeme wo ma onupa ye odebi ni ama wa rasta nke ma to ameta flat en ko afi ame shin inwe mo jake mi pa mi fa me bo mo ni ame no boni kan gbe South African se ke hwe mo ba hwe ame wo hwe ame je na aji mo ko gidigidi dabi na ame president ona kam ame ambassador se na ali ake yibi na me ke wo ne wo wasumo ni mo wa mambi e ba kwa me ona mle wa me di no boni jagbe wo kanyen tun ni kwa se ona no na ni o ba na me pichi ba fon wo nupa ko me no ba fe Ghana card ya ne ke South Africans ni ame fe po mo a fe po mo in lo jogba akewo nupa ko me ame no ba tomo yun ya na ba fe illegal Ghana card ya ne ke South Africans ni ma ba Ghana thought now use what lineage as our weak point because of our hospitality we are ona ma be Sunday bale na kan nyeme ma be Sunday bale na kan ke we very hospitality obendo trankeshin bulu e ko tu fen ko esananya ke wo lo da bi kokoko awo mo bi ke yin ewo eni ni e kan isen wo ke fun jin le ka po egbe shi awo wo ya o cheme nyeme efetu mo tue enwe because no ni ya no na agbafi o no masuma ke nke eni fe won ni afi mi awa bi eja ke nyeme nke no ni ya no ya untu na agba cheme won pa yin fa ndo kwa afi ni ke gba le piye apele pi don ode bi ni ama wa rasta to gbonyo ni se kakla gbe cheme ke nyeme inwe mo fi oni yo no jake nke wonyeme na hwehwe ame ke je South
Africa na ka me back at the port ajiji am apply am je to mo normal curfew misunderstanding ko shika okoyin wo mi onake nkan ka ni blame mo mi na ke nkola ko e ba pan no hello ablado fa no gbe pan no gbe ke lo cho akejo hello one rasta nche ofane good evening fine nche ofane itambe ko ya se ofane wa video yefila no you because happen we akashi mu lolly ama for me no you wani ba akwa ama no ni allo Nigeria america na ka get na ka po se na member wo ma name na ka wo style ma name ma ba wo year yo ma si wo ma me na me ti satat na me ameta me tuli ni ame ma me ba ja o fa na mai bo sa ko ame ma ade president ejeme I'm a president. Yo fa ni ade police for ejeme O police for me fata na fi obulu ani. Yo fa ni mi police for ye ni allo am a president me na me president e about Ghana bi ai na me ji ade me na me bi E be san no like nokoni la keje nwen ke wa glesh mo ona keje le president no ke ba wa